Ejja April-o 14 tarik, Bojeng maj 1 tarik, 2026 Ingreji. Hedarmara mondiror moddhe jidukko mile morot tubeyo, agediyo eccho, jeyo, bottomane eccho, aro jeba. Aro bobissotedi tomar ei hiyonganot, eine hiyonganore soron gurinei guri, dugi hamiye tenga sompotti, samortho ijebe hobalot baje baje dinedi bor maginei, bohu hiju tomar aja ahangkha age. Hintu songsaror moddhe dan dena seye hub guruttopurno, nijore sinena. Nana jagar moddhe Panchashil loi nelo, Panchashilo hoda sunonattun bej gurinei gurutto olo songsarot nijor ontoranore pobitro gorana. Jogodot tumi reni so, gotobare mo idu dijon bodroluk ecchon, Rangamattiettun, motte toma namani di dim mui, honne namani di no dim, bhante lajebonge. Te obo ai. More hodon nidi, Bonobhante jonmo, je jaganot jonmo oye, sei jagat je srishti stombo bikko tullon, dhoromor ekko hudua, phul bijul lokke suot, nana dayok, ar nana bhikkhu songhoi, se phul don doi. Te ei Hedarmara pokkottun gora bobissotedi obo ki na? Siyen bijor gorelli. Te mui holungi, odidiyo je sriti stombo buot Hedarmara pokkottun no degor, bottomane no degor, bobissotediyo no degor. Karon sriti stombo bot jana ortho bekkan bistarito hole Chakma Buddho jat mitte dristi opujol pappani soroppan kritoggota sigar no goron, ar sotto mitte jachai bachai guribar gyan nei. Mujungot jiyan pai, siyan gom hon. Pit dile je hissu nei. Sette Changma Bouddho somajore hoi no pare ajol hoda. Ajol hoda hole, hole hoda hok, sire sese lage hok. Tare jiyan hoi dilung. Karon Buddho dhormo onyo jone peyon kina hoibattun noi. Bonobhantere mui lak peyong. Bonobhanter ubodej, ja Buddhor ubodej Bonobhantettun sigilung. Jare bare gore bidire sriti jormo sthanore soron gorana seye, kormo sthanore soron gorana guruttopurno. Je jormoanore gurutto dibo, jormo jaganot je nana prokar film banei banei tenga hamebo, siyan olode birtha jinghani. Ihokale je sriti stombo, jormo, je hono jormo sthanore soron gurinei, phulloi pujo gurinei, bitte motte film baneinei degebatte jara goron, bobissot jibonot tara durlob manob jibonan ferot pan kina sondehojonok. Kajei Buddho dhormot lega age, kormosutre keu brahmono noi, keu sramono noi, keu dussilo noi, keu susilo noi. Kormosutre olode ekmatro suk ar duk. Tarare bujei dongotte, Bonobhante jormo oide se jagan ullele karo chitto santi odo noi, chitto soncholota obo. Te ekmatro se jaganot bor sur hullile goi siyan lab odo noi. Lab obo ki? Bonobhante ki hoda hoi jeye? Se hodagani judi Bonobhante te probijje jibonot kibabe roye, siyeni judi monot tulinei judi soron golle, osanto chittore judi nije santo guribar chesta golle, siyen oi sartok, siyen oi no hodonne bujje sale. Iyen songkipto bhabe tomare hoi dilung. Sette tumi so, ei jogot ikkine dhormo hoda loi, hoini hoi, nana prokar hiyong tuli para jebo, nana prokar manjore utsaho di para jebo, nana prokar ei je abot bibot jeni kormo phol hamakkai bhog gora no pore, sujug pele jen hade pare, se janiyan ei abot bibot onek hade di para jebo. Kintu jar kormo poripokko oi, Hi oi hajedi no paribo. Te se karone ekke tumi so, Bonobhante jiyen seye, mui jiyen sangor, siyan sombhob no obo. Gelle retto to mui babi seyong, karon hitte bile sombhob no obo. Hajar hajar satro satri, lokkho lokkho satro satri judi iskulot jan, judi iskulot mastor no than, sodan baribo de satro satri gyan no baribo. Karon sikkok nei, sudu sodan baribo, ma babor sikke no thebo, mastoro sikke obab. Ye bortomane sei din no ejiyegoi, ei onnanno rastro hoda bad duo, je rastrot ami bortomane bosobas gorir, ei rastro hoda hor. Bortomane olode amar ikkini tomar ba logik somaj, logotto somaj, grihi somaj, sonnasi somaj thik guribar ikkine mastor bo nei. Mastor nei ikkine, ja jen jane te sen guribo. Songsaror moddhe Buddho te manjore somajjudo gocche. Buddho bade hoide ei Brahmadondo hoi. Toma dokke munissorore somajjudo no gore. Tar hoda jibe ullo gore, Sondogore Buddho somajjudo gocche. Ar ama babe jekke tuktang murubbi elo, adamor moddhe ekko manjo loge no dini. Se manuchchore ama bappu onirdisto kalotte somajjudo gocche. Somajjudo gocche, Joyento bappu dai do sinibe, Bojon dore ai, Puronjoy bappore. Somajjudo gocche. Ta somajjudo gocche na thik oye, ama bappu. Tahole ama bappu te somajjudo gocche, gulo odok te tenga pebatte noi, ek saj bhat hebatte noi. Man somman elakattun adai guribatte noi. Adamot santi sringhola piribatte, tar je bitte labo ai, besi sringhola gore, taro santi suk santi poribarot piribatte somajjudo gocche ama bappu. Buddho, te je Sondore je somajjudo gocche, hono jone no madana, Buddho te serana adai guribatte noi, te dirghojibi obatte noi. Ekmatro Sondore somajjudo golle te obidya sagor, trishna sagorottun te ei jormo dukko, bedi dukko, buro dukko, moron dukko, nana prokar jala dukko, te sini bujibo. Je poran bola obidya trishna sagorot bajodon, dubodon, dukko padon, siyanottun te bujine buji obidya hoi, trishna hoi gorine Buddho dorson dhormo lab gorine mukto oi jabogoi. Siyot te Buddho tare somajjudo gocche. Ikke bottoman sara biccho soler hiloi dukko, tumi ekmatro dego somajjudo loi. America gaddari loi tumi dego, edare ole nisedhagga, odare olode manob odhikar longhon. Harore bujibatte no jai, to shokti age. Haror loi je sompotti ani ting mang solla gurinei bhag guri hebatte tar buddhi nei. Jattun sompotti age tare nisedhagga, te mojjokka lari no pare, ikkine tar obosta dego, sara biccho ikkine prai moronor pode. Ikka sara biccho morono tebeletto ikkine bada oye, agora oye, ekmatro nisedhagga loi. Todrup, amaro Bonobhante je Tathagate hoitte, ama Bono Biharot jara janineni Changma Buddho jat prai agon, tar somajor moddhe ei nisedhagga ani jeyegoi. Juo Siddhi Bhantere somajjudo. Juo Siddhi Bhantere jot dumi pattak sohoje, hintu lokko manjor dumi no palle. Tinde ek bhag oi gelakkoi manuj. Prai jaga jaga Juo Siddhi Bhantere mani. Tahole Juo Siddhi Bhantere nisedhagga no gurinei, tare jodi sason gottak, tahole manuj dibar no otak. Bhikkhu Susil odok, Bhikkhu Dusil odok, henjan henmen babu hodagan. Manuj ek pokko odak. Juo Siddhi Bhante do harore samortho no telo tore mano. Ar tumi mano mui hi gotto? Oi ne no hodagan. Tahole Juo Siddhi Bhantere jodi somajjudo no gurinei, nisedhagga no dinei jodi tare jodi sason gottak, henjan hodagan. Te do sasonor baire noi do. Tahole manuj dibar no odak. Iyot oi gelakkoi bak. Tar poredi golle dhormo nitte besi sringhola tare nisedhagga aro. Dhormo nitte kine bhul gora bini bera dibongo tal bera do. Tahole dhormo tun no dokke sen gore. Tare dome no palle manuchunore aro sen sini ek bak, toile dibak oi, hoi bak oi dibak. Aro tara tara torko bitorko guri, tara nisedhagga gura guri sinni lagbak. Tahole ei je guri, ei sen atte olode ikke dukkor bisoy, ei iyanottun mukto oibatte sedo sele, sei sason gottabo nei. Amiyo Buddho bhikkhuye no pari, siyen gotte gele raja sason lage. Oprotirup dejot bosobas gori raja oye odharmik. Dharmik raja hodo sotto mitte sebe de gurinei gekre gekre ham sej guri dibo. Ei kine rajabo nei, hosto gora poribo tomattun, amattun hosto gurinei guri, amar bormosujjo pala poribo, tomattun grihi goror binoy niti eni dole dale jani suni, bujine buji palon gorana chesta gora poribo. Santi sringkhola bode bichchej no goccho. Je ekjon dhormo gyanan utpotti oi, je sotto mitte siniya, Mongol Sutro ortho bujiya, te ami je songsarot ecche, harottun mone no or tomar. Nije mottuno bektigoto mo iye no hoi di. Mor jebar icche elo, bohu bojor age. Te porgajo gocchong mui jemboi, manjo prarthona loi, abaji agong hoyekko din, siyan ar bistarito no hom, bekkune jano. Tahole ikkine mui, jei jei manuchchune more ei jonosomajot baji dibatte prarthona gocchon, sei manuchchun ikkine bekkun muri jeyondoi, ba ekdak buro biriddo oyon. Ta buro biriddo oyon, ikkiyo mottun abatot otte hoyon bili ene, jebar mone hor, seno noi, jebar mone yo no hor mottun ikkini, songsarottun jadi madi, songsarot dirgodin baji thebare mone no hor mo, mui ikkine ei obostai agong. Ode ode ja oi, aro 10 bojor bajite ei sinteyo no gorong, ar jadi gurinei mui jemboi, iyeno mui sinte no gorong. Karon bobo songsarot judi mui aro 20 bojor bajibatte judi mui porikolpona gorong, aja ahangkha gorong, mor ayuan judi hei debur oi, siyen bekto oi jebo goi mor. Ar judi mui ecche judi mui moribatte chesta gorong, mor judi ayugan thai, punyoan no puroi, tahole siyot ecche mori no pari, tahole siyen o bektota oi. Se karone mor moribero mottun ikkine jadi jebaro mone no or, thebar mone no or, ei obosta kemen no or. Tahole ei mor sug oye, jotheshto sug oye. Se karone ikkine tumi dego obosta, je jen jane siyan mastor sara iskulot bhotti ole jemon besringhola dega de, satro satri borbad jan. Ei tumiyo judi nirdisto judi tumi guru baji tuli no paro, nirdisto judi tumi ekkan pot baji tuli no paro, dhormo ba pot judi baji tuli no paro de oi, mastor sara iskulot bhotti oi para obo, hugu tumi dukko peba, sikke nam dinedi, songsaror bukur moddhe bego osikkito tumi oi jebagoi, santi seinei se bego osanti giriun tumi oi jebagoi. Te senotte tumi dhormore baji tulo, dhormo ortho sotto podore baji tulo, songsaror obosta degor. Hi oye je ekkui nijedhagga, nijedhagga loi sara dej ikkine jimit jimit soler. Tomare gotobar hi hoi duong, ecche tarik, April-o 14 tarik porjonto ekkan lokkon age, boro dhoronor boma phudibar. Ecche dino bidire judi no phudi, toile hoyekko maj jiren pebong, hoi meno, hoyekko maj jiren pebong. Tahole ami no hole onyo praniye jiren pebak, ecche toke no phudile, bibhinno karone. Tai hi karon? Ei senotte olode ei somosto golo dukkoni loi noyo dhoreba, ar gaddari guriyo no theba. Songsaror icche degor, hi obosta or. Tomare jemon agedi hoi dongor, emon ikko din ebo, ei lokko tenga dinedi ek ser sol no hebo, sanye din ikko ei pare. Ei se karone ikkine mile morot, o dukko hosto gurinei sompotti hamor, ei sompotti hamor jekke, jemon Golpobara, boro hurinei digelung, 6 din soborot gelong. Te more manje darai gotton hine gelung, jeinei je. Hugisora rolung oi hakkon. Boro hurinei Hugisora. O bhante, ak tenga dong, thoi dong tore. To udije mui manaj gocchong. Phol peyong gurinei 1,52,000 tenga dile. Te hidu, te hidu 1,52,000. Sottun gelung sodo hurinei. Tumo hure seja damanot Hugisora jeno na. Sodo bile bhante tore doi duong. Tore soron gorong. Ei, to name dukkam gocche, to name bile kabur gocche, tenga thoi do. Te gule, te gule te 1 lakh tenga pura dane hokko ola. Ei dane o dane, bana jugo siddhi bandere, harore honno holo te tenga thoi do. Harore no holo dukkam goro je more hiju bak do. No hoi. Te thoi do, ene ei je gora baje dilo, ak tenga bile manye tenga, thoi dile ke jugo siddhi bandere, hudukko 3,19,000 tenga bile goi, 6 din. Tahole sei tenga itte dedon. Dedonne olode, Bhante, egunnoi tui bidejot ja. Bhante, egunnoi tui maramari gor. Bhante, egunnoi sottobadire mitte hor. Mittebadire tui mada tulinei prosongsa gor. Se hamot lage, se otte tenga no do. Hara tenga donne, sot dhormor unnoti ok, hara suk santi bari ejok, se prarthona gotton. Senotte mui tenga loi bodnam guribar sunno pang. Ei se sainne dile. Tahole ei senotte tumi so. Tenga dede sohoj, kintu nijo dukkun bujo dai, buk hub kothin oi dai, tai. Ei je nuo bojor, sijok Khagrasuri hoi duong, obosta degor, tomar nitto je paper potrike television je tumi reni sor, degor, ei nedo hoda bekkani, television-o hoda bekkani tumi ono bichej guri patta noi, te manje je jen hodak sa, tumi nije sob degor, je juddogan bacche, juddogan doi, bekkunor hando gyan thale tumi deba. Judi tel tul judi no eje, ei Bangladesh samne 5-6 maj pore boro dhoronor durbikko obo. Jemon odinye more dan hodon, ei Dhaka manuj sari pebak, lokko lokko manuj sari pebak, Dhakat khaddo no milibo. Toma idu do ecche alu uju miler, dingsang miler, Dhaka sorot hissu no mile, bekkunor jana age. Haje no hinile heno pai. Kormosongsthan no thele, tel no thele, goda Dhaka sonyo porjonto obo. 71 Ingrejir moddhe prai sonyo oye Dhaka sor. Te sor sekke sonyo oye 71 Ingrejir. Sittun ikkini ar 10 bhag bej sonyo oi jebogoi. Haj, karon poran baju ette bajjo gram oncholot asroy loi jebak na mile morode. Senotte se dinno lungegi. Te lunge jekke ikkine tumi hosto gurine guri ecche duk kam goror, duk kam goror, ecche sotte porani maile sotte no heba. De dole dale habor subor dami porani maile habor subor no hinibiya. Ek hodai, jini bejede jinichini bejo, dan chol jahate no bejo. Hub sotorkota theba, dan chol jahate no bejo. Ei dan chol bejine beji, tomar emon ikko bipod ebo, jekke dejot khaddo no milibo, tel jekke no milibo, ei dan chol ek jagattun 50,000 tenga keji dile tumi no heba. Te hotat guri 50,000 tenga di 1 keji chol hele, sigun purele tui ar no pebe. Ekhanotte ikkine poriyojone mui 3 bojor agedi hi hoi duong? Oi sijoge sijoge, ikke sijoge no jangar mui. Hitte no jang? Sajegot no jang, tarare hoi dong semi alu lago, prostuti lo. Ek sotte semi alu lago, rukkonge onge hola lago, ei pile alu lago. Hitte hoi duo, uluju lago, sube sube to, haddo no milibo. Haddo no milile iyeni hei paribi? Se somotte eni, ete suktabe boi thei no pare loi aro. Te hitte hoi duo, hono jone semi alu, huju no lagan, dega no jai de, motte biji batte no, nije hebatte. Lago, no lagan ine no jani ar ikkini. Ar duo jiddi bande ubode dile no pala, ar tare darai goile lapi. Hono ji palo ole no pala. Tahole haddo habore tarattun. Haddo habore, haddo utpadon guribatte oine do tara seni no goron. Tonge semi alu lago, huju lago, suge suge to, bosta ke bosta sugu, sugene suge seni dole dale to 3 bojor song rokkonabekkon guri pare. 3 bojor song rokkonabekkon guri pare. Seni powder banebo, hola bana bejar sede, tel no thele hola bejar no jeba. Gari gora no solibo, hissu bejar no jebo. Hola bana loi, haja hola sugebo, alu sugebo, huju sugebo, sini powder banebo, hola loi, moline moli, ek titte nun dine di, pide bane bane hebo, ban no lage to ar sekke ama. Lagileo no lagette, na karon nei do ba. Tahole sannye onne bajo, mui sannye hub poramorso duo. Karon haddo, poran bola jidukko poran bola agon, begottun bej dangor pire olode pet puragan. Begottun bej dangor pire olode pet puragan. Jala pora jedokkani bajar, jemon Sujor ma, 16 tarik mori gelo goi. 16 tarik morinei hugi surat edo bohujon hanon. Ta hubot thayo bicchenan dele hanon. Ta sikke onne gom oyonne manujunore dele hanon, sannyori hanon. Kintu se olode sadharon duk. Tara hanonne monore bujei no paron. Poran bolar olode sobchaite dukko olode ek lombor pet puragan. Ei pet puragan, ei pet puraganottun rokka pebatte honai honai gonai gonai ubodes don. Hintu no sunile hi oi? Ekkan lagadonne am, am lagele tui hon no bajibe tui. Beda debo ode no bajibe. Hintu bajibatte tui iyeni laga. Jemon ede no hole thedele thedele gorini. Bum bum dul bacchar hini. Dul bacchar hini. Jemon agedi Megar babu, dul baccha, bola abe more. Mana golle no jane, jeinei je dullo no bacche gole mana guri bello. Te dum dum. Hoti or bari bej, sigon guro agon. Gorbhoboti mile agon. Jeinei je dullo no bacche, te sound box no bacche, bekkun deyon tara. Mui army jiyonge na, kondui sondui jiyonge tara mari bacche. Ekkuyo nei. Ta hokke dida ecchonge. Hokke dida ine bili, Halidase poramorso dile di sekke hiyong sobaboti Halidase. Jogasiddhi Bhante de case golle case obode hikke no gorotto. Sem baba babu Kalidas. Bap re bap, more case gore. Bah. Sem baba babu diye dete, more case gore. Te mui Megharao guri je nitte goitte. 96 na 97 Ingreji Megharao dai du einei. Boiyot poille dega jai, Buddho somoy moddhe ekjono ghor bhangi anyon do. Gillu heye bara hon boiyot porini. Buddhottun prarthona gocche de, Buddhore prarthona bhante diyar lage mo ghorot tona niccho. Buddho gora ulle ne ta ghor bhangi anyon do. Kolpo kal porjonto jono pani no pore. Tahole ta bappo bari bejar hoye. Han bap. Ode ine te buji, mui hoyonge do. E Meghar babu ede bhante gora, gora bide goda to. Hiyong tui liyo to, tui paribi. Ghor bhangi dileyo tui paribi. Nari hul bhangi diyen gora pore. A hoda hoine no jone mui tare ubodej dibe, bekkun de iyo. Mui mari moi di. Te hoki diga ejong giya. Ase aga gora bujo poribo to. Ye tui ye hotte no paribe to. A doba dele paribe to. Iye Santosh Bhoti dage, tomar murubbi. Kalidas tare hoyong, kauri bulu dol dile se neta iye na hocche. Se hono bepar noi. A oye oye hono ogodon don obode, no do muri do. Hono jon thade nor olode je hoi, Kalidas de. Te 15 minute dege mui hoyong elong de Santosh. 15 minute, 15 minute 40 lokko, 40, 45 lokko tenga ghor bari goda lumi mari don. A tui jot iya, tere le le le, a joga tele paribe to. Hamakkai pore, pore ni magile hona. Hi guri paro? Sena itte honte jattun age don, thage no oikko. Doa se pari obo. Jeni otta, ruji hoda hoda. Guri me siyen noi to. Ui thayo itte siyen more ho. More pare. No guri me de siyen ho botte, sena itte otta siyen. Siyen onyo ekkan hoda noi. Te se molla olode tomare hoi duong. Songsaror moddhe emon jinis utpotti oye, muhurtor moddhe songsar jale paribi, jemon tumi nije degor, ekkan rasta age ekko switch tibi dile, 10,000 kilometer, 13,000 kilometer, ekkan rastro ekkan sorgodar dhongso guri di patton. Saiyan joro bigyane utpotti guri di pacche. Hintu poschime Dharmaraj Badorat pocche, Uttor Pabalahali bad agon, Uttor Pabalahali switch tibi dile solun di bade no patton. Gom jinissan abiskar guri no pare bigyane. Hintu moron ostro bani bacche. Ei, senotte olode banneyani hakke guri pare. Gom ani batte hintu kothin bepar. Eiyen tumi nijore nije tomar gom gora poribo. Jemon tumi nije dego, net gadot, televisionot. Russia boma ikko switch tibi dile hudu 15,000 kilometer. 13,000 kilometer jeinei je sob dhongso gore. Ei je Bangladeshot telo rat pocche, switch tibi dile honna tel diba de pare? He? Switch tibi dile honna bad diba de pare? Ekko bile more, doctor, iye doctor, mile ba morot osuk oine mocche. Three D printer switch tibi dile honna lumi bacche goi. Injection saline do. Gari lo hoda gore de do. Ei je joro bigyane emon jinis utpotti gocche, muhurtor moddhe second, 8-10 secondor moddhe prithibi goda dhongso guri dibo. Sai abiskar gocche, hintu iyottun uot poran bolare ubar guri honodin abiskar guri no pare. Ekmatro Buddho abiskar gocche hi? Buddho te abiskar gocche hene, te gocche de olode santi. Teyo ek jagattun ek jaga switch tibi dinedi poran bolare di pare para. Buddho to shokti dele te sen no gore, seni onitto. Buddho ekmatro te abiskar gocche de hi? Ei je bhobo songsarot joto hajar koti tengar maramari gotton, moron ostro baneyon, settun senettun bej rokka pebatte, ekmatro jormo pire buro moron duottun rokka pebatte Buddho ei sari ajjo sotto, ajjo ostangik margobo Buddho olode abiskar gocche. Te bekkune ajjo ostangik margor pode solana sombhob noi. Bekkun sonnasi oinei oi, obidde hoi, trishna hoi, sari ajjo sotto gyan. Ar poran bolar proti poran bolare doye. Nangor okto sitti sore jebabe doye meye gore, sebabe doye meye goribe ar bekkunor pokke sombhob noi. Sombhob noi oleyo ei ekkan manobor je jiyot age, jemon sorgajje, te jagai jagai school hulle, primary bile high school, ar bile college bile college, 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 college jade jade ekkubare bissobidyaloy porjonto lungegoi. Nana prokare manuchun boyos onujayi sikke protistha, sikke onujayi ta protistha guri diye sorkar diye. Buddho yo thik sebabe gurinei te Sommok Sombuddho oinei oi, sar osongkho kolpo parami purno gurinei guri ei poran bolare sorkare jebabe sikke protistha, dejchan solibe, dejo bidire je poran bolaun agon, tarare bajibatte, sugor bore hengeri palebak, goru bore hene palebak, hurogunore hene palebak, majjunore hene palebak, manuchunore hene palebak. Sorkar je jemon ekko ain gore, hoda hoda, thik Buddho yo ekko te binoy ba niti ekkan guri diye, bhikkhu ole edokke tha poribo, sramon ole edokke tha poribo, Ottasil lole ei doge tha poribo. Ar girihi jara jora bondhon songsar bondhonot jorito oyon, tara ebabe tha poribo. Ponchosil, Ostosil, girihi binoy niti nikhut bhabe tumi sigo, nikhut bhabe tumi palon guribar chesta goro, Mongol Sutro upodes diye, ei doge tumi solo. Ei Buddho thik jagai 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 taiyo, ei orthat sikke protistha ba suk santi nirapotta protistha Buddho guri di jeye ekmatro Tripidok, Tripidok sastror moddhe. Ei kine Tripidok sastro olode ama guru, ama Bhogoban oleyo te, doctor oleyo te, ei boiddo oleyo te, majon oleyo te, Tripidok sastro. Mukti dada, mukti pot degei diye oleyo te. Nari purush, sonnasi, suk santi, nirapotta, ei jaga degei de diye te. Ekmatro sibe olode ama Bhogoban, ei tar jai jingiri mane, te singiri nei, tare manana, doctor ijebe manile ubohar peba, ei Tripidok sastro. Tahole Tripidok sastro doge jodi tumi girihi aro binoy niti ani jodi tumi nikhut bhabe palo, tahole tomar sero hitte tumi phol peba, der din tomar suk obo, manosik santi pei jebagoi, hotat gurinei priyo biyog, koi patte jinissan arele, osababik gurinei dukko no eba. Te udinyo hoi dongotte bhikkhu unore iyot hoyekjon daiyo gelak. Ui jurat gelung jeinei je. Ei sudor mayen tela abe mocche hoda. Hode, ekko hotte bhante, hotte bhante, eto duk peyong, hoide boiddi eda morini. Hole hode hanon, hode hode hane. Motte tui hi, tor bap no more, tor ma no more, itto udum no moron, hoide mojjon do. Te morinei sekken, hoide bhante setto maniyo pire no pang. Ebe morinei jemba hoide mui pire pelung. Ta porobo gelo, hode hode hane, motte da ogge nai, te hanile bebeni. Siyen holo, aro ekko elo, hala guri motto manuj. Eine te ecche, te dobo dobo eine hollidi, bhante hotte, tore dele hoide hana nai eje, mui hi gollung tore hana nai ejette. Hoide tobe, hoide biyeibo, endela koi biye daga dagi gotta. Hoide biyeibo morini hoide, edo hano. Te hitte hanocchi? Hoide ama mo goranot udile goi hanon. Dimmaine hanon. Hitte hanoj? Hoide biyeibo ei lagat hoide jekke ebo. Jidu bakke do sak hoide mo goranot dene de hoide gum jai de di. Te to goranot hitte gum jai? Hoide thanda. Mo goranot hoide thanda boye dele de hitte hoide. Ei te hitte bhikkhu-unore hongotte soebo. Endela bese dada gode. Pet boron lobiyot te ai. Gorom bai poran sot podai, thanda jai je gum jai. Jekke deo se goillo ruborot tuli dile ekko, te gorom diye niya sekke. Sekke gorom ani bel ije gori, ei senotte jeda thagode, seni ije gora gore de gom thagode. Tahole mui hitte gorom pangor? Obidde trishnar karone jormo oiyo, mui thiye no hoito de. Ei niti palana sekke olode. Ei bujile do hodaga, mui loi sijjo unore sen hoi dongotte, te sekke hitte pale no pare. Ei manosik jontrona, dehor jontrona, sojjo gori no parinei, songsar dhormot jorito oye, jorito oinei te brahmacharya pale no pare. Goroman goina suoi, thanda sese gum jaiyo, manjo dullo biyot thaiyo. Te kaje, te se thanda kine toge par niyate, toge no para, dibe sok khatte, manje hanileo no ebar, ajileo no ebar. Edo 15-20 jon manuj hani hani egon, puri jora. Etto man hette, hojbe jai no mone hotare. Ei senotte olode sen ki, eto je tare ubohar dekkon, eto je tare ei guni dekkon tara, ei senotte tara se mon hane. Mui te hotte se bujjere hoi donge, jibe hane bichonan dele, se bichonan luli maritto. Dorkar ole, se room-ot tala mari doi. Haro hanile tor santi no ebe, bedi bajibo, hojom dotti durbol obo, mada gurinei thade guribe tui. Tui se no hanai para tui se somori doi, hijeni gocche ne no gore. Te sonotte kine jao, tomare je hoi dongor, ecche je nuo bojor bo somilo, te somine somi, tomar je nuo bojor bo ette, janye gurinei je, ei manje je Bijure udjapon golle, ikkine olode online-o jug, online-o jugor moddhe more gelle ille ekkoi degatte hoide iye sahor bhante, Changma uni hoide hi gotton? Te mui hongotte hi guribek? Iyan olode jogodo niyom. Iyeni loi bejaro hei no pare, iyen onumodon no guri no pare. Bijut mot heinei hon jagat hijeni more degadonne. Ekjone mobile ekkan hinei degatte. Na, Biju hadeinei je nachton, mot hadon, ei hokka hokki gotton, sini nedot donne. Te iyeni olode te siyen guri palle te sitto te moha gini te mone gore. Changma jado judi mui judi maramari mot heinei Bijur upolokke thela theli guri palle mui judi nedot di parong, mui ekko moharaja, mui ekko mohajeni, te mone gore. Ei nijo jador ijjot rokka, gorot rokka no gotton, somajot rokka no gotton, antorjatik bhabe Buddho jatto nitkristo jat, Changma jatto nitkristo jat, biyak koille jat bile porichoy dedon, ijek porichoy obo. Biyak koille jat porichoy dedon. Ijek porichoy, iyeni hondokken Changma. Tahole jodi protirudh dekte do, dharmik raja lak pedon, iyeni atte iyeni ekkena je paile, hintu amar pokke sombhob noi, Buddhor bhikkhur pokke sombhob noi. Senotte olode, te se hitte nedot dedon seni, nedot dedonne, ekmatro je nedot sare, te olode Net company-bottun tenga paide. Te tenga pebatte somogro jador ijjottan de biji elo. Somogro jattore te ekkebare nogonyo, nitkristo, borbatte jat. Tara jadot geni nei, tara jadot dhormo nei, tara jadot mani nei, tara jadot geni nei, proman dedon. Ei, senor moddhe. Ei sini olode hi ar goribong. Te senotte tumi seni loi, ei jubo somaj, buro somaj, utsob goro, osubide nei. Iye manobor olode niyom age. Mottuno mone hoi, Bonobhantettun sikkuong. Tuktak, onek pondite je boiyun pojjon, dhormo boi. Se boi, tara, jodi tara boi, 1 lokkho jodi okkhor poronde oi, mui tinno okkhor no porong. No poilleyo, dibe ekko boiyo jeng pojjon, Buddhor adorsho mui onek sikkuong. Karon Buddho jora bondhonot te bipokke no elo, bebsa banijjor bipokke no elo. Ei satro satri, mile morot, buro buro, sikkette birodita no elo, unnotitte birodita no elo. Buddho te bekkunotte olode pujolor pokke, susikkya, ei gom choritro sikkya, unnoti sikkya te pokkobadi elo Buddho. Te kintu Buddho, te senotte olode ei je te uboy pokke te jekke sikkok elo, dhormo guru, sikke theleyo, manjor ijebe. Ekko je Buddho dhormo, ta dhormogan bujibar shokti nei, janibar shokti nei, palebar icche nei, Buddho sibere te hono upodesh o te no de. Jibere upodesh dinei di bale dobo, ei sigunore te Buddho upodesh diye. Ei sitte jagai jagai ekkene upai nei ar, sero hitte bana hele, hono hissu iye nei. Gorib manjo hodagan tomare hoi duong. Ek manji, ei, sinde gorette 1 bojor horabi, bojor bo hene parim, bojor ban no pele somaj kene hem, somaj no pele 1 maj kene hem, 1 maj no pele 1 sapta hene hem, 1 sapta bajar hene gorim, aro tenga hame no palle ekdin horap kene pem, ekdin horap no pele ek saj kene hem, sidro tujje no poron do, ulo dok kene hem, sanye poron do. Te majonye sinde gorette, borabor lagottun koti, kotittun hajar koti, te sinde gore. Ei gorib manjor jedokoi sindegan homi eje, unnotiyan homi eje, sinde gorana majonye din din bari eje. Nije mui dekkong ama gorot bhuktobogi. Jekke amattun tin dino sol elak. Te ama bappo hotte, tin din ole solum hure ba, muktijuddho somoy mottim. Ei Dangasora doronot elong sekke ami. Tin din ole solum hure ba, hi gora jai? Hudu pebong oi ba, aro. Jekke tin din horap hame no paillo, ekdin hurelo. Ekdin ene hukku agon, bile benne belle hebong. Egun hurele hi hebong? Jekke helong segun aro ekdin gelo go, sol nei ar. Sekke ek sapta horap nei ar, ek sajo bhat kene pebo. Ek sajo sinde bolo, sinde jekke hei no pelong bhat, hei no pei no pei, gulo hodo bogoli aniyo. Sekke bhado sinde nei ar, solo sinde nei. Hola gaj aniyo. Jaro bidire somi, hola gaj habode habode mamma pedot hola attur peye go. Hola attur peyene se anile, anine ani ujine uji nun baje oje helo. Hola gajchun sekke olode hono ek sapta sinde nei, ek sajo sinde. Ei sai hi oi, oi, homi ette, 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 sapta hora bittun ek sajo sinde pojje oi. Ek sajo sindettun petto horana sinde ano lungeyi. E majo je sinde jaide se tobar uguredi. Ei se karone olode tumiyo sainyen onek jorme jorme kolba kolbantore sainyen rada ratte no pabiline hono guarantee di patta noi. Mui iyo jorme mui peyong, senotte mui peinei be, mui upolobdi gorong, gororat, manosik jontrona, ecche je manjo tuccho tacchillo opoman, ja hiju age, nije pet poranano dokken hono hosto nei, mui sen bhuktobhogi. Jemon kormo, ei kormo gotte, manjo loi tumi moitri chitto utpotti goribe, manje je gottak tak tumi protisud no nibe. Manjore hena no peleba, hena no peleba, sikke mulok tumi hoda hole hoi paribe. Jemon nijo hiyanot je dukko, nijo hiyane je jontrona de, manje goba soba golle, mare pelebar ayojon golle, sini loi amar hono osubide nei. Jemon mui 12.5 lakh tenga di poragun hinilung, 2.5 lakh, 2.5 maj pojjonto hosto pelung. 12.5 lakh tenga di pora hinilung, tumi hobor po, uri jora koi dong. Ei le yeni goda pora bujo dukke hoj poj oi lung. Pora olode manje atte atte ole manje pora dile manje gom, mui gom no ong. Emon obosta. Boundary bo thik gotte. Budo habottun 2 lakh tenga di bujon hini dillo. Madi habode 2 lakh, madi habilung 10.5 lakh tenga. 10.5 lakh tengar madi habi hodok gele 12.5 lakh. Aro madi eni habode se agon go, ejette mudu. Muro udile balutto, sora lamile gara ranton. Ek jodi sugno jaga age, jot jodi petto tangibo hali oile goi. Hina? Dok peda di di agonne he gabo. E, bande mure te ri je karo. Hono te di je banne. Te mureyo no dilung, gareyo no gelung. Donga tuna di gelung, sange na gare, iyo ile moitto moitto hetto jara. Iyo mu dile niche pora udiyo, je moitto. Moitto mo pora mu dile. Toile 12.5 lakh tenga dine pora mu nyo. 12.5 lakh, pora mu nyo. Je hotta belu. Tahole te mui rijab gorongotte. Accha. Joga Siddhi Bhantere bohu manje moide prarthona golle, bhante tore anye golle, holona anye gore, domona anye gore. Tare protisud bhante amare ekkena ingit de, ami na protisud ne de. Modu prarthona gocchon, ikkine noi, hoyek bojor age. Te mui babongotte manje jodi iyen buji diye, te more manje mare bela do, gobe ducchi, para diyo hoye bera do. Motto hiyan no hudu do. Moi en pora no ude do. Tahole siyen do mui dukko no pang. Hanedi sunde ekka harap peyong diya. Tahole mor pora unu dile ke, more honna mare hoi arai jon goi, more honna bitti doi. Mo akkolo diye mui pora unu dile, iyen jodi manje buji diya, protisud no nile koi, poran bolar proti poran bolar, doye miye, pudi udilo, iyen babilo. Ene ene sen gelo, ane de abo do, boro gurinei di aro rolung do, aro di din de do, aro 2 lakh tenga pelung, ekka upoma manje dile koi. Indi hottani bangini jari je icche, manuchun hoda da oi jiyon do. Hoda holo, Dursuri bazarot tone no dilo, ekka guri elo, mui do sil hela hoi no edong, hi holo aro? Aro sindi danani bijor goron henjan age, danani sej olo na. Ei hobor gotte, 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 honne danani saribo, mone mone honne saribo sale, gorani hana ole yu, danga bazare sale jodi ba. Sara raja bichonat puri thele jodi bhatto no tha, je dukko. Danga badare gocche gocche thele hetto golle je suk, saribo sale mone mone holo. Oi ne oi, bojan hudi oyo, danani gom roye oi ne oi. Te, pottani bangine hijekke guri elung go. Ei mitri unore ham degede omuk somuk gotte, ade no hulo, indi ekkan hoda, undi ekkan hoda, bangine jatte. Seni mui hitte guri bang. E, homole morong thik nei, podda tani mui deni gorong, manje guribe, te bije gorong no guribe. Buddhiyo no adibo, ei seni gotte, ekkan ade ekkan hoda, ekkan ade ekkan hoda. Tagol ekkan lagai hije ikke tagolan babi dedon no. Dori benne tagolan iri. Ei tagola to mottun dangor oinei, hi por oinei to, utton thakte. Aro mon hudi jadon. Inglo tun do sunye ora no. Ek hapta jon hoda hoi no parilung. Hoda hoi no pari. Ei sen noi agong lor hocche uri, aro bocchur edon motti. 12ta 33 minute oye, aro bile mudu eje. Dole dale udilo, table-anot, ekko duje table-an egal lumi mara dilo, adu pacche ar. Ekkore arbo pacche. Ar goribe iye ar ki. Tahole aro bon monot udilo. Manje more puro disun dibe to na, ar manje more honna duti olode, more honna pha diye olode. Mo adu olo, mo hokke ne mu se. Ekke tade bujjo. Room-o bidire. Honor gom gelo. He, mile honor gom more daruwa dido. Muri jangollo. Hono umuk padagan. Mo siyen ma ekkan joga de. Joga de holo. Ei jen joga de, gom oye. Ar ba dile gom oye, uyu bo dage de. Ekke dole age de. Iye ora dol daru. Ekko ujjele gom oye. Ekkore aro bhai. Doctor mote siyen idu noi. Uyu bo ekkan daru agede, pada agede. Ei jen bai, bai ni ekkore gom oye. Tin ujjele bai, ekko ujjele gom oye. Ei je gori soibo. Tahole iye nilo tumi nijo dukkon tumi kena nije bujo. Te nije dukkon bujo, te pholona hor, dobona hor, ar te hor hitte hor, se ekkan ortho agede. Te nirdusi oinei judi hole, toile te no buji. Ar judi dutte nei judi oi, toile mui dusi. Toile dukko pebar hubot agede. Mor hono duj nei, more judi manje hon, toile te no buji nei hotte. Te mottun judi dutte nei oi, toile mottun duj age. Te bor age dibar age se. Senotte olode tumi bekkun ekkena tumi sotorkota o, moribo songsaror moddhe. Bekkun moribong tumi hoi paro, kintu moribar agedi hi duk oi, jemon tumi ecche hiyongot ejor. Ei Biju, ibe olode Changma horojor din. Biju lokke ami hi habebong? samortho ijebe tormoj, payoj, jara mod ayojon guriye, mod ayojon golle ar bekkani tenga lage, tenga poije lage, aro manjore haibong, aro habai batte nuo bojorot ami Kedar Mara hiyongot jebong, amar mongol obo, goda bojoro suge thei paribong, iyogal porogal santi pebong, ei je unnoti oye, prarthona guribongoi Buddhottun, Bhikkhu Songhottun, agajottun sil no potto, boiyer no bedo, deba prang no potto, sanye bor magibongoi, danani dole tuli pari para, sanye ekkan aja hangka guri ago, jon baine 1000, 2000, 5000, sobai no paile 300, sanye ne tumi tenga toyo. Hoda hoda ekkan ije guri guri toyo tumi, Kedar Mara hiyongot jebatte. Gari bhara idukku, boat bhara idukku, dandi moi idukku, bekkan ije guri toyo. Kedar Mara ette jemon ije goror, thik tumiyo, tumi ami bekkun porogal orthat gomon guribong. Ei porogalot jebar age tumi ei jen ije guri to. Ami hokke muri thik nei, bile ei sonibare Dursuri bazar, budbare Maricche bazar, hodar hoda. Sonibare Minidor bazar, ekkan bazar ekko tarik pore. Ei ino tarikko pore, amar hintu tarikko nei, ami homole moribong. Amar hintu tarikko nei, homole amare pirei dhoribo. Amar hintu tarikko nei, homole ami thade poribong. Ei sette sette ogrim, tumi bara pujebo jugole lo. Ekkene jemon, jai je dukko tenga jugolle sigun ajir ujir guri tumi hiyongot ela, habore sugure ja jurona dage bodro gurinei ela, jade goi aro tomar punyo olo, bhante dagittun hoda ubodes sunilung, onek huji loi tumi aro jeba. Ei sette olode ekkene bara pujebo tomar ontoron moddhe tumi joma goro, porogalore bichej gurinei, kormo pholore bichej gurinei guri tumi ami moribong, hoinei hoi tumi jeda thagode ami osababik guri ami moronanore no dhorebong, ami dhorebonge olode okujol kormore ami dhorebong, banya kormore ami dhorebong. Ami nijore nije rokka guribong, nijore je rokka guri pare, poran bolare te doye gotte sohoj. Je nijore rokka no gore, poran bolare je rokka guribatte chesta gore, onek abode bibode poran bolare rokka guri paribo, kintu te jinghani onot te rokka no hebo. Ei nijore rokka guribar upai ekmatro tumi ponchoniti tumi pale paronne chesta goro, giritti oro binoy niti ani dole dale achoron guri paronne chesta goro. Sari ajjo sotto gyan, proditto somutpad niti gyan ba ei ajjo sangi margot bade mukti no theleyo ekkobare porane hor, ei porane hor, punyang macche jarot, pek, pek guliyot, homor songkara je jala lagana, mone no hor. Mone no holeyo, ekko dine mone hor ajar dan pebatte gorot, hosto no hoito ino no pare, atte gurinei. Jebabe hune tumi jala lagor, jala lage luguo, hoyek maj pore te, danun gor tige gor, goro nuo dedon danun etton. Iyot ikkine tomattun nirban togana dorkar nei. Ikke tomattun ajar dan togana dorkar nei. Poddoti doge tumi saj goro, saj gorile tumi ajar dan gor. Ar tomattun ikke lokko tenga togana, lokko koti tenga togana tomattun dorkar nei, tumi kormo goro. Dole dale bagan goro. Ei paundi het goro. Polojo sara lago. Je dejot jini beja jar. Ek pola lagele kompokke 20-22 bojor phol hebai, bongsodoro sini sompod obo, dejor sompod obo sini, nijore rokka guribo, iyogal porogal, suge santiye thei pare para, kujol kormo guri paribe, sanye tumi kormo goro, kormo gurinei guri, sebabe kormo gorile tomar idu lokko tenga ebak, koti tenga tomar idu ebak, ei thik sanye gurinei tomare jen hoi dilung, tumi nirban no togeyo, tumi sorgo no togeyo, sorgo togele hudu pebagoi, sorgo hono sogedi no dege, te ei nirban hudu jebe, sogedi hanedi hono no dege, no buji, sini no togeinei tumi nije nije tumi gomo. Jemon lokko tenga togele se birita kormo marpode olode tenga pai. Ei ajar dan togele olode birita jibon, kormo golle ajar dan pai. Ei thik anyon tumi age tumi gomo. Gomole unnoti doge tomar ei jebo. Je jolpai lagai jolpai buje hebo. Je sugor saj gore, sugor sajo buje hebo, ekkan hoda hoda. Je goru palai, goru sajo buje hebo. Helle more ekko Bangal mile ani debo. Hoide mama, hoide to nadinore ekka doye go. Ama poribarot bari osanti, mor dibe pudobo, hon pudobo bo ani mor. Motte tui seni amar ne hole te no buje, ja hole no jai. Ja hole hoide ini, hoide ini, hoide di, di hon. Hi di di hon, mui dorang hon, hon tore di. Hoide tore hoide hi no, hoide puro din dibe ani dong na. Te puro pucche ine na more puro hoda dibe ani di hoide. Oda hoda. Ami puro hoda gorong guri no pari, te hon no pai. Motte neja neja, motte ami no pare hole bai jate. Te room-o bidire so mongoi di, ar halloi gondogol guri. Olo room-o bidire so mongoi di. Eta huro sai gocche na, na ta huro hoda agon de. Ei senotte tumi olode nije judi soritro saj judi goro de, tomaidu suk nebo, tomaidu santi nebo. Ei nirapotta ei jebo. Ei sette nibir tumi lokki o. Ei mobile-ottun jemon onek adorso age, jemon mui ei je arbo bhatte holo, je arbo bhatte je pora unottun, hono hale pora un gom no. Mobile-anottun bijor gocchon hi dile chormo rog gom obo. Hoito hoye padaga news guri bad dibi hor, hoye ulo padaga. Badi noi dekka ulo do guri dibi. Je tel dibi hor, jenno guli ne ulo je dur hobo. 15 minute santi obe. 15 minute noi. Dibi yo hi hoi ai. Ekkore gom yo mesi nilo. Ekkore to santi hoilung ni. Poragun. Hi hi hoye ulo pada. Te ulo do guri jette. Chormo rog otte ekkore ei doctor bijor gocchon. Te hoi dibi. Ei aro iyen olode aro hadine jen gom gocche uyu. Siye. Sini loi je gore gore lageye. Te daru. Hoi no pare abot dibo. Ar bangile. Anero sagor daru age. Aro iyen soichi. Ar bangile bile jora lori di, duk peye. Sen bile badi ne badi pani dona. Ke bile gom obo. Hat nai na hullo diyo. Ei je hille dola diyo na goi. Ekkore gom. Deri no gore. Era tumi joro ta aro mai tun poramorso dile dakkori bori ani don. Dakkori bori pele mo mata go. Te mobile ande doctor bani ni. Pijor loi tumi doctor na hoi de do hoi de. Pijor loile hoi jai de. Ei je matte olode doctor hoi je modotte judi mobile ani lari jani de doctor ore ban mare dile. Mai di. Puro mare fele dile kun ba. Emon gori de gom oi. He? E oi tara hobo. Ei je matte olode suloni. Paralysis, dekke dekke gom oi jando. Sainya saron do, nebo. Seni pai. Tai se karone olode bekkani hoi no don tomar bap more, heno? Hoi no din. Ar didi olode bana sini loi hoi din hono lam no obo. Bekke jao. Tomar do je bohut hoda hoi dilung, 11ta bajalli. Ta henna hoi dilung na hodagani. Halu jugo yene no. Bekke tomare olode, je borabor tomare hoi dilung. Ekkale na ekkale amattun mora poribo. Ekkale na ekkale tomattun ei je pranittun bhobo songsarottun mukto oi ja poribo. Ei mukto oi jebatte tumi Ponchosil dhormo sikke no dima, Ponchosil sikke bibhinno jagat goccho, ediyo hoide oye boiyot po. Ponchosilot tumi sikkito oi parone chesta goro, uccho sikkya, nana huruar bidya. Sigine sigi tumi hormo bisoy nine tumi dokko oi parone chesta goro, uccho sikkya lab goribar tumi chesta goro. Chesta gorine gori uccho sikkya lab goribar dhon sompotti hamebar jettoman tomar agroho age, sei soman gurinei tumi se tumi susikkito obar chesta goro. Susikkito kormophol age, kormophol bicchej goribi. Nijo sotto dhormo, Binoy Sutro, Abhidhormo bade, soritro bade, poran bolar suk age, duk age, hintu bhobo songsar, obidya, trishna sagorottun, jala pora, jonmo pire buro moron dugottun, hintu rokka no pebong, ekkale no ekkale rokka no pebong. Ei rokka pebatte Trisron soho Ponchosil grohon, Ponchosil palon. Maje sane Ottosil palon, moitri bhabona, moronanusriti bhabona. Porospor ei buro jonot burottun, gurottun, bondhu bandhobottun huji rajiye, hinse chitto loi noi. Ei nari hulo dabo, nari hulo pani jemon pon, hono hajor bijon nei. Ei nari hulo pani dokkiyan jibanu mukto mon, ortat hingse mukto mon, lub mukto mon, hingse mukto mon, muho ogyan nei mondoi homa mamagi goro, ortat tumi prarthona goro, tumi santi pei jebagoi. Ikkine tumi gelle barot jedokkani tomare hoi diye jongor, ei 26 Ingrejibo, sob saide olode bipodjonok. Ei jara nahi kayik, basonik, manosik songjom oi paribe, moitri chitto probol shoktisali obo, sei jagat judi hotat guri ikko judi boma pore, boma bo no hudibo, iye hoda monot ragei. Hodagani monot ragei, iye Jogasiddhi Bhante hoda noi, iye Dhormo Totto Buddho hoye hoda.